мы привезем огонь. Әрбір өңірде жағылған алауды Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне жеткіземіз. Алау сөнбей үнемі жанып тұратын болады. Буквально вчера мы прошли инструктаж. Кеше ғана алау эстафетасы бойынша тиісті нұсқаулар алдық. Арнайы киім берілді бізге. Қазір мен сол киіммен тұрмын. Алаумен жүгіріп бара жатқан адам алыстан көрінуі үшін киімнің түсі әдейі осындай болып жасалған. Бірден көзге түсетін ашық түсті киім маған ұнады.